Ribble for Rorgets. Zart. Tash Dul. Ole, geht grad nik. Dria, Miekit. Sorborba. Pula. Ota Zafu Uba Zui Neb. Gorga Lolo. Luki. Repna Webni. O Barkutanzi Igla Kamiash. Huama Hudu. Jenzel Minzi. Therb. Tobab. Lenson. Heavy Gronk, Dudla. Der Blechschädel, den schicke mer dann do eini. So, meine Equipe do oben. Boga Bazal. Bibi Wak. Ja, bei der Biri. Das hat er gleich. Hey, da schau her. Der Schnee is weg. Ja, gut. Ich mein, der haut a kleinen Tisch zusammen. Ja gut, er haut den Schädel gegen die Wand. Anubi. Abkobina Shasha. Über 200.000 Simoleons besitzen. Nibiwa G. Banja Bachobi. Bazuki Nasanta. Konta? Banabu, Maku, Maku Bakashiat. Nukli Bazuna. Etwas Freude. Lornda. Ubi? Hat der noch eine Freude nötig? Nala. Alles, geht schon. Badani Flash. Ah, na. Aha. Oh, Wag. Oh, oh. Blang. Ushka. Sabina. Oh. Eva Lord. Eine Weile lang ist er nimmer gelangweilt. Wie schaut denn aus? Usa Tajla, Yika Chimo. Tash, Mazila Tash. Nee, schön. Ach so, er schimpft. Er schimpft nicht. Nugal, Churtog, Narsa. Scheiße, schön. Der Akku leer. Wie schaut denn aus? Die Nancy Landgraab. Plaudern. Ja gut, mach mal. Aber grad ein bisschen Zeit. So, jetzt rennt durch. Der Blechhiwwe geht nimmer. Rennt mer nicht. Ja, jetzt aber. Der letzte Energieschub. Da bin ich doch. Sie kommt vorbei und bringt den Müll raus. Respekt, Uwe. Das ist Anstand. So, sie bringen was zum Fressen mit. Sie streiten um seinen Geburtstag. Freunde, heftig. Geburtstagsschlägerei. Das gehört dazu, gell? An einem gescheiten Geburtstag mal fressen und raufen. Ja, alles, schlagen ein. Schau auf den Rentner. So, der Toni Terror kommt grad zum Fressen, gell? Oh, warte mal. Wir brauchen doch noch einen Kuchen. Schon wieder, gell? Ja, das hat er genug. Braucht er Nachschlag, hä? Geht schon. Lecker, kennt er sich aus. Boomy! Yeah, rabba nabba! Jazzer! Komm, Madels, antreten. Wir feiern ein bisschen. Oh, shucks. Ja. Der Toni Terror frisst schon wieder, gell? Unterblech mi, wo is der gekommen? Ach so, der feiert aa. Ja, aber is ja gut. Nick verspotten, wo is er? Also, schloft er. Den hab ich die Hucken so vollgehaut. Also, mal her, da. Führt sich auf. Schau, das hier hat die Liane. Der bringt den Müll aus, der rammt die Teller weg. Ich glaub, die sollt ich einstellen. Oh, Mika Slew. Die Sieglinde Ratzenberger. Nashimana. Hurrah. Vorbei. Chomdabare. Whisk. Eblu Hargali. Dablaha. An die machen wir uns eine. Wenn's schon da is. Was sagst du zu der da? Die Rita Ratzenberger. Baby, schmeiß die Teller weg. Leave it to. Wobei, an der is nix dran, schön. Die Mann futtern nix. Ja, so mal wir spenden da. Der Rudi Ratzenberger, typisch. Können wir ihn ausbuhen? So, der Alois, der sauft immer noch. Hey. Liane. Eine ganz wilde. Ja, gute Frau, bin ich dran. Mag auch mal. Siba. Chanji. Vita, Alter, was ist die Hex? Ja, lieber Gott. Aha, Gaduna. Nuna. Larakas, Salimi, Lashini. Barzi! Mini Boli, Tanu. Awa Tamu Friga. So, mir schreit die rum. Das Fell loben. So, sie schreibt, oder wie? Also, sie schreibt immer noch, schön. Die hat sich gar nicht ablenken lassen. Das Sternzeichen von Toni Terror erfahren. Mag ich gar nicht wissen. Was ist die Arbeit los? Aha. Du, wart emal, ha? Kanji haladobo. Abu Bauchgrollen. Sanda yala jablan. Kurban Nubi. Gott. Eine Furie. Bensi, Bensi Chibnar, Sipto. Wis, Nushta, Makana. So, Blechschädel schleichte. Wir sind beschäftigt. Larakas, Salini, Lashini. Bepto Gane. Hat nix zum tun. Fin Plots Tukalisi. Nanus. Schon, oder? Geht immer. Lurpsi. Balabalor. Sorka. Aber gute Frau muss ins Bett, hilft nix. So, Manni haut ihn unter den Tisch rein. Das Blöde ist, schlafen kann er nix vor lauter Kaffee. Ushko, Sabina. Ja, Mann, ramm zusammen. Bashino. Tico, Tico, Plu. Nashi, Malat. Wie schaut's denn aus? Der Luki spielt. Nakush. Oh Gott, ist auch noch. Jetzt, oder? Wo kriegt er denn die? Die Geschicklichkeit? Nicht, oder? Zusehen, ja, warte mal. Bei der hängt die Laune im Keller. Aber so richtig. Wie schaut's denn aus, ist die fertig geworden? Niki, dauert noch e bissel. Buchhändlerin. Kann die noch aufsteigen? Aber die ist doch selbstständig registriert, oder? Kann das sein? Weiß ich gar nicht. Ja, treibt mehr schön arbeiten. Der wahnsinnig geworden. Heute ist Liebestag. Das gibt's auch. Mit Justine sprechen? Nein. Kenn ich nicht. Pass auf, der Quicknick. Gleich wieder fit. So, wie schaut's aus mit den Reste? Kuchen, oder? Von denen haben wir genug. Crackling Neckerbell. Wieder mal. Pass auf, wir könnten jetzt dann, wenn der heimkommt, reisen wir in die Zukunft. Endlich einmal. Und da reisen wir am besten, wen nehmen wir da mit? Da könnt ihr alles um mich schicken und die Philomena, ha? Was sagst denn? Selbstständig registrieren. Hätt ich gemeint, das war's schon. Scheinbar nicht. Sich selbst gestalten. Die Schriftstellerin. Mache mer. Fanfiction-Verfasserin. Ja, gut. So, der Blechi, wie treibt denn wieder? Ja gut, bissel verschnupft. Vegetarisches Chili. Des kenne mer später lesen. Die Verbrecherkarriere, net schon wieder. Des hammer hinter uns. In seim Alter is des nix mehr. Doral. Ja, Kumpel, net meckern. Eine Gruppe gründen. Do schau her, wir haben ein Haustelefon? Weiß ich gar net. Wir könnten aber, wart einmal. Ein Telefon. Eine Wanduhr. Brauche mer e Uhr? Net, oder? Do hammer e Kamera. En Datenträger. Des is der Wecker. Do gibt's dann e Telefon für die Wänd. Scheinbar net. Do is ens. Gehn mer do her. Wobei, man könnt ja des Telefon do herstellen. Damit is der weg. Weg des. Blips gegen Pixel. Gell, schön. En Arcade-Automaten. Ja, pass auf, der Zockautomat. Den kennt mer. Wie do einer. Oder? Do, ja. Dann hammer so e bissel Beschäftigung. Meister Alois, wie schaut's denn aus? Wir wollten doch in die Zukunft. Am besten gleich. Statt morgen. Shelbo. In die Zukunft reisen. Und da reisen mer mit der Filomena. Mache mer. Filomena antreten. Wir schauen, was uns die Zukunft bringt.